Ili Karbi akhei ke khei kangthim apot inut sar choji mate rong asar arpu dengji le pute aron atang rat det lapen tebok terai rong asar, rup asar anparta Chinthong asar, Ronghang asar atum aphan cheparju pen horbong aman peng pensi arnam arni along ahirjume hang pensi sarbat asai abangke kedeng. Lapuson aron atang dengpon pamesi Japralangso Rongdo Singnar arong along ovip phli kechok sar kacheso ajaimek kedeng. Lasonsi lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Japralangso Rongdo Singnar arong along sirup humang kachingthi Karbi aron ateng sar kecho ovip phli kechoksi sar kacheso ajaimek kedeng. Bangso amei along kachetongdun tebok terai rong 17 arong asar atum pen chenglok Chinthong asar, Ronghang asar, anparta Lunsepo Longki Timung lapen kethe keding rong arat do-an atum chetongdunsi karlitang Longki Singnar asopo Mohen Singnar aphan aphu akai pen sar chobom vangbom pen non alangli akai an ovip phli nangchoksi Karbi nimrokom aron kepathikpon ateng pen kedamtang Jangmi niphai 11 arni alangliphan sirup humang kangthi mate sar soponlo. Arnam Langpi pen Bodheswar Teron, Karbi Anglong Live.